আসসালামু আলাইকুম। বাংলাদেশ সরকারকে অসংখ্য ধন্যবাদ রোহিঙ্গাকে মানবিক সাহায্য সহায়তা দেওয়ার জন্য। Añára genocide survivor ókkol Bormar State Council ar Suu Kyi, Bangladecor genocide survivor camp ot no aiyé, ziyánor zoriya añáráre woton wafes no ór. Yar age hoito asé, ba aijja guzori giyé 3 din age Bangladecor hókumote ar Cinar hókumot loi ere, ei Bormar hókumot loi ere meeting óiye de, tin decor zodi boyok bor hoile Bormar State Council Suu Kyi ttu Bangladecot aá foribo. Yar age genocide survivor ókkol hoito asé, genocide survivor ókkol hoódde Bormar State Council ar Suu Kyi hoódde ibá Bangladecot zodi aiyé tákile añárar woton wafes óibar mutalek añára tarare kissú buzái fariyum, buzáile añára decor mazé kibábe za óibo no óibo, inor mutalek añára honikka repatriation process or solution aibo. Ibá zetó foijjonto Bangladecor camp ot no aiyé, etó foijjonto repatriation process óibo de yián añárattú dahá no za buli ere genocide survivor ókkole hoór. Bormar 50 uzu zibá niki asé, 50 uzu ibá zetókkal foijjonto lóti eçé Bangladecor mazé aiyóre zodi añárar zodi no sain hoile añárar zaibar honó odikar nai. Ibáttun aá foribo, aáyo foribo, ibáttun loizaiyó foribo. Tó Bormar mazé ze genocide gorí ere eddún manúic ma boin zeddún nirzaton goijjé, tó nirzaton yián hámaká ki diya foribo? Hótipuron diya foribo. Tó añárattun 50 uzu ibáttun eçé aiyóre añárare loizaiyó foribo. Na, Bormar woton wafes mutalek onora ki buzón? Bormar woton wafes mane Bormar mazé zetará niki ehón asé, ítara cánti no, ítara beci duk der, endilla giya gorer. Añára ar wafes zaibar lagi Allah. Accá, hoto to murubbi ókkole Bormar State Council Suu Kyi zodi camp ot no aile woton wafes no óibo, yián mutalek onora ki buzón? Bormar Suu Kyi wafes eçé aá foribo, añára nibolla aá foribo. Aile añára yián loi razi así. Accá, onora ICC court or mutalek ki buzón? ICJ ar ICC mutalek. ICC mutalek, ICC añárar bisar, ICC diye, ICC bisar gorí zaile añára yián loi razi así. Accá, e macor modde uçer ICC modde Bormar hókumot, yián mutalek onora ki buzón? Bormar hókumot e macor modde uça foribo October ot. Mane Gambia loi ain adalot ottu dhaikke Bormar, yián mutalek onora ki buzón? Hámaká Bormar to aá foribo. Aá forile añára yián loi añára razi así. Accá, yián mutalek onora yián mutalek ki buzón? Yián mutalek duniyar rai loi onora ki ummid goron? Ummid gorí de uáne añára ICC gorí bisar di, añára ICC gorí to Gambia to aiyóre tará zodi ki bisar gorí, zendilla gorí tará faisala de. Kabak lo hone zinda fisala de, añára yián loi añára razi así, añára cine de. Accá. Ege genocide survivor ókkol, Bormar camp or modde ze Rohingya ókkol asé, hítara za za citizenship tará diye de nai. Election Commission or torfóttu Rohingya luk ókkolore, candidate ókkolore, Election Commission ore rejected goijjé diyo asé. Ar dawot genocide survivor ókkol Bormar State Council Suu Kyi zetót Bangladecor camp ot no aiyé, etó añára woton wafes óibo de yián añárattú dahá no za buli ere genocide survivor ókkol. Ar dawot ICC ar ICJ Argentina court or modde insaf ór. Ar e macor modde solibo. Yián modde international community Bormare court pressure dibo buli ummid gorí zai. Netherlands ottu ze provisional measure diyar babujud o aijjó ongoing genocide gorí asé. Netherlands or hotá, ICC r hotá, UN or hotá, Bormar government ókkole honókkan hotá maner de nai. Ziyánor zoriya Bormare urgent court pressure diyóre action lon gán beci zorurot buli ere genocide survivor ókkole hoór. Ar Rohingya reporter Saiful Haqqani reyó hodún hodún koum ókkole beci pressure gorer, añí news gorí no gorí bolla buli. Lekin añí akér dom tok foijjonto news gorí tákiyum, zetót foijjonto añár nizor koumore, nizor citizenship loire, Bormar terrorism, bilati fucking bitch military ókkolore zetót foijjonto ICC r modde hámla gorí no fari, etún foijjonto. Assalamu alaikum.